wngkha. Bwswk rok wngkha na? Bwswk 89 bochor wngkha na. 80 bochor wngkha na. Twi kwrwi tongmani? Twi kwrwi tongmani. Bo jaga twi rok bai nung lai jora khuklai. Dunguni mang swngo. Oro thanglai khe. Oro thangbo manya. Abono yakung yak sago rwjwla ma phaido. O chwng aphuru sorkar phaimani CPM sorkar, 25 bosor sai tongmani, chwng aphuru sao. Chwngno o current bai twinai kisa bebosta khaidi hinwi sao. Aphuru sao borok, ma phaiyano, phaiyano, phaiyano hinmano kisa bosor wngkha. Phaiya. Phaimung kwrwi. Jokhon ta chini MLA oro phai bwsa phaijakma. Bo MLA abo? Sir. Bo phaimani? Bo phaima yagulo lama hamkha. Lama hamkha, muni khaplai de phaikha. Muni khaplai ma kotor khe khaplai kotor khe. Bo khe twi gari bo hai tongmani bo. Tabuk je nang no bahai khe rwi tongmani. Ang tamo sana muchung nang. Bo tabo kuchuk kotorma o kaphu. Wngkha bo tabo wngkha sadi jeng jeng tongmani ang chini khano hambai ma rwo. O parang bung le tamo? Hojabari. Ha? Hojabari. Hojabari. Chini khano ang khe sam bagwi hambai rw tong bo tabo kuchuk kotorma wngkha sadi jeng jeng tongmani. O parang bung le? O nini bung le? Komala. Bo ani mani bisi wngkha, wngkha, sra de tangna bo, ani sara wngkha horo tango. Gari ba sawi, sar no saha tai sar ho kata. Wngkha tengkira o daina rw dini saha sara no. Number bo to sati tong tong sar ke siti tong tong sar. Hambai. Takhai santi no wng sinai hinta bwkhao, abono santi tabuk khai. Chwng twini bagwi bwswk birokto wngkha. Naising naising se ma tongo. Bati thaiya tlang kha kaisa. Kolom. Kaisa. Aro bisingno makhra bo phaio, swtwi ri phai baio, lenga pora phaio. Agini kwcham sorkar rok lai nok sare saka twini rok rwdi hinwi. Khabai ta, no omo twi khaiya ta. Nwng le bobo hai ma tongkha nana, tini twi omo hai khe rwphaijagwi para o. Ano bwkha khe santi wngkha ta. O twi sokpai mani bwkha o jotono ani bo santi wngkha. Sabo rwkha twi nangno bo? Iko o bisi kwtwi manwi rwkha. Nangno montri? Tamo kok kwchanai nwng bono obo hai khe twi rok rwmani? Tamo sanani muchung? Hambai rwnai. Hambai bo rinai ta, nwng tebo hamtong, tebo hamtong. Nwng tebo wngthong. Santi ma tongthong. Santi khe ma tongthong. Borok o waisa phuru khai twi gari phaimani ta. Sida rwmo. Abo nwng laijak ta. Kaham mankha na? Kaham mankha, kaham. Kaham, kaham mankha. Hambai. Twi manwi hamjak kha ta chwng. Aswk kosto khai twi thok wng tongmani dungu rogo. Nga tabuk khai gana se mankha hwnkhe ba hamjak kha ta. Bisi bwswk wngkha nok rok agi twi rok maya tongmani. O ma, chini buku song se twi maya khai ma thangkha, hwnkhe naigadi. Nok boro le twi khogwi nwng agi? Dunguro ta dunguro. Bwswk chala bo? O ma, onek se chalo. Hwnkhe norok watwi ni molo khe dunguro to nwngkha. Watwi ni molo khe bahai khe nwng? Watwi ni twi yatok. Watwi ni twi yatok ma nwng bai ta. Hwnkhe so yatok bai ta, tei tamsa tei koro tei doya lok pan pan thak twi narak ni ta. Hwnkhe nini nok bai tago sapalai le bwswk chal? Nok bai. Iko para ta, para gana ta. Tabuk nogo nogo to nogo nogo se supply je nongni oro pipe sogwi sinai. Bo bahai ma tongkha nongkha o? Bwkha tongthok kha ta. Tongthok kha ta. Bwswk rok tongthok kha na? Yak bai bai. Oro hamjak kha ta. Akon kosto bai ma tongma se. Kosto bai ma tongma se ta yak bai. Nang hingke ba, jotono hamjaknai bile. Jotono hamjaknai bile. Abon bagwi no eko Hilai di tongo, tam tam para buya, kosto man suka. Atiya da. Chwng emla no jotono hamjak bai kha ta. Hamjak kha ta. Babu khan gari bai twi phaima bo, kumpur ka. Kwkhwrang tai manglak, tak to kwchwng ma nungnai. Abo dari phai, hini ke ma hino. Tabuk to kwchak kwkhwrang to sokoi galak, tak to kwchwng no nugwi tong hano. Kwchwng nung sinai ta, abla ri phaima ba bandi da khok. Tabuk to kha tong sukuna le. Tong sukuna ta, ta kha. Tamo kok le kwchar no hamjak suk ta chwng kwra twi khai, chwngno rima tonwi. Nang kamini bung le tamo bo? Hejabari. Hejamara RD block ni bisingo da kwlaio. Chini mo tongo Ramsangkot bisi kwlaio. Hingke chini oro tinta para tongo. Nalchabari mang duita. Hingke chini mo Hejabari. Hingke iko para khamani 80-90 bosor wngano. Mane agi khe to Hacham tola ma thango. 1-2 ghonta, 1 ghonta rok nang thango. Hingke ta pha twi ko sar tong swngnai rwkha chini MLA saheb tong borok rwkha ta. Borok rima belai kha tongthok kha. Bo MLA de? Chini sar rwkha keto, rwkha bisi keto. Hingke khe chini EM sir no bo chwng joto borok kunu kunu no hambai. Bo EM? Chini Rabindra sir. Borok ni chubamani bagwi no chwng tini twi manmani bagwi bono onek hambai ma rwo. Miya khe chwng maya. Thangnai bisini sorkar wnglai norok, agi bai ko thangnai sorkar bo to hai chinai peya ko chini yang elaka rogo ta. Hwnkhe ahaino iko kuarokni twi rok simi mano ta, atwi rok ta. Tabuk khe manwi bahai ma tong? Tak manwi onek chini khak mane onek tongthokjak khe bwrwi cherai rok jotono mane khak tong bata swrang bai khe ta tongthokjak bai khe ta. Tamo kok, tamo kam kok le kwchanai tabuk je twi rwnai minister no tamo kok le kwchanai? Sir no chwng iko abono ma rwo belai belai no bono hambai ma rwo chwngno chwng iko bo lama bo wngnani hinwi sao olo rogo twi twi bosong pore. Bo tongmani bagwino chini o area o chwng twi manmani bagwi bono belai no, belai belai kheno bono chwng paklai hambai abono hambai bisini rwi bono rwi mane ikoya ta. Bo MLA wngmani yagulo nong amchaio tam tam develop khaijak khe? Rikha iko chwngno mo itsoling bai rikha bo sir. Hwnkhe iko tak mini deep tubewell bo chwngno rikha. Hwnkhe abo khe tongma khe belai sakha. Hwnkhe abo bai aswk iko cover wngya chini para kaisa chwng kaisa jaga se twiya sagwi. Ma nwnglai ta bai khe, hwnkhe aboni pore iko mo riphaikha ta. Tabuk tinta para no aram kheno ma nwnga mala tei. Tak khe to motamuti a to khorok khe to mannai jotono, manna bagwi no to iko tabuk iko twi to kaham no wngjak, khaijak, norok bai tong, twi poriskar no twi bo, chini mo iron bo aswk kom, iron kwrwi. Mane olo rogo bo bwtwi bo wngno saimanya ta. Nini mung le tamo kha da? Poriskar no. Nini mung? Ani mung khe Sopon. O phai sokphaijak, chini bo Ramsongkor bisi kwlaio, tei borokni para khamani, borokno swngnaimani prai 80 bosor wngkha bongni para khamani, kintu o jaga borok twi manya, hwnkhe borok agini simi demand khaijak tongmani 2018 ni simi ano twi nango, twi nango. Tobe hwnkhe oro twi kainani hwnkhe o rig ni machine je kotorma abo phaina nango. Aboni bagwi chwng puila lama khaite khaite langka somoi nakha, hwnkhe o it solingo phano se borok phaina nangya, rig ni machine rok pis nango hino. Haiphano borokno request khaimang khaimang taklai borokno twi je rig obo kaiman phaikha. Tei dry season phai tongo, dry season ni swkangno tini borokno o jaga o twi ni bebosta khlai ri mankha, para ni borok rok bo belai kheno tongthok laijak je o jaga borok twi mannani. Tei tabuk obo swkang simi se sarogo, hwnkhe ang official bai kok saka, dakti pipeline to already bojak, ta pipeline twi twi risidi hin saka. Kintu o twi kisa, o twi je tolani twi kisa mwnam, a twi hamya swkang borok rohor, mane abo pairi rohorna nango. At least 2-3 din obo hai khe sarogwi dino 2 ghonta, phungo 1 ghonta, sare 1 ghonta sarokha hwnkhe o twi hamya thangbai khe hwnkhe no koyek din ni bising pipe rikha hwnkhe no 3-4 din ni bising borok nogo nogo twi man sinai ta. Hwnkhe ang bo belai kha kosomo je omo hai khe chini borok rok aswk kosto khe agi kwbangma borok hachal 2-3 kilometer hachalni twi khok khogwi nwnglaimani, tabuk borok janjani nukhungo no, janjani boundary o no twi mannai. Tei norok borok bai kok sainai mano, borok bahai wngjak kha. Sir, o thai le bo jaga kwlai? Mo thai hwnkhe Nolichabari, Ramshankar BC, Hejamara block ni under o kwlaio. Omoni project cost 70 lakh prai, iron removal plant soho, IRP soho. Obo phainai mas rogo no IRP ni a machine bo aswk rijaknai. Haiphano twi ekdom kaham kwchwng norok nainai mano. Twi tabuk kisa kwtal ba kisa bahai wngo, kintu twi ekdom kwchwng, kubun jagao chwng omtwi hai khe twi kwchwng manya. Hwnkhe lukurokno omono jotno khai chalok thung, jate machine rok nosto wngya twi, jebabe officially order rijak tongo, phungo waisa, sairik waisa, omo hai kheno saroknani wngthung. Hambai.